Пу кӱнде Асхыстағы «Хара суғҷах» олған садынзар 128 пала чӧрче. Анда тиксі ӱгредігліг, логопедическай паза 6-7 частығ палаларны школа тимнир группалар пар. Халғанҷы туста хоза паза пірні азар сурығ турыбысты. Прай палалар кирек школада уже подготовлен парарға. Чтоб олар кӧмес сан пілгеннер, чтоб кӧмес звуктар пілгеннер, чтоб олар окружающая природа иметкеннер, чтоб олар кӧмес туртых полбааннар, а чоохтасханнар, комплексовать полбааннар кізілернең хада, учительнең. И олар пістің садикте полып, планомерно піди школаға кір парарлар и ӱгренерлер. Асхыс аймааның устағ-пастаа хоза группаны хости турчатхан кӧп квартиралығ тураның пастағы хадылында азар оңдай тапхан. Пӱдіріг тыхтағ тоғыстары азах миитке читче парирлар. Пу ай тоозылғанҷа «Хара суғҷах» олған садының пӧлии оолағас-хызыҷахтарны удурлирға тимде полар. Пу кӱнде Асхыста читі олған сады. Оларзар 1134 пала чӧрче. Тӱрчедең паза пір олған сады тузаланысха кирілер. Анда 120 орын полар. Сағам 6-7 частығ палаларның сурии читіре пӧгілгелек. Олар олған садтарында паза школаларда тоғынчатхан тимнегліг группаларға чӧрчелер. Че прайзы ла хабылбаан. Тесте 12 кізі. «Хара суғҷахтың» наа группазында 25 пала орын тимнелче. Оолағас-хызыҷахтарнаң ікі воспитатель паза оларның полысчызы тоғынар. Олар пістің мында метод частары, педсоветтер, прай мында иртілер, прай мында хада піс тоғыныбыс, чтобы пістің тоғыс пір русло кір парған, чтобы палалар пістің мағат школа тимнен салып парғаннар. Амғы туста Асхыс аймаанда олған садтары Пилтір паза Асхыс аалларда, Асхыс посёлокта пӱдірілче. Олар пу чыл тоозылғанҷа паза пазағы чылда тимге сых парарлар.